Hayibe thuna ndine ask anesabe yini ukuthetha ngezinto ezidibene HIV status zabantu on social media. Ndinamkela kuchannel yam ngumamgobhozi lona. So ndithe ndisacruiser kwezi zitalatho zika YouTube ndadibana nevideos ezimbini. Ezi videos kaMusa Khawula esenza Instagram live with some girl engayaziyo ibalisa istory ngoMampintsha nezigaxa zakhe. So it's le ntombazana yona ngikwazi uphuma kule weekend. I think it's 2 weekends ago or last weekend, I'm not sure, but yena bengahambanga ichomi yakhe yayokonwaba eFlorida in one of the clubs. Ayike kwamnandi uMampintsha ehamba kunye nabanye abafana ke asebenza nabo, but not aba bapopular baziwayo, bafana nje yabona ngathi bu ice boys yabo. Kuthiwa ke uye acele bona bamfunele inamba kuntombi ayifunayo, akam approach umuntu eklabini acele babafana bathethe nalo ntombi, then phangaphandle ke ngoku kuthethwe kuhanjwe kuyo kwezindawo zabo. Nyani abafana ba approach noMampintsha acethe bahambe baye kwenye hotel ngathi bathi seGlenwood, andiyazi Durban guys, mhlawumbe ibiza wrong. Hayike kuyiwe khona phana kuseliwe ke mos ingeno endlini kube mnandi kuqhutyeke kokuselwa. Caba uMampintsha wazingcosela kule chomi le ntombazana, hayike kungabikho nto. Kodwa ke xa funeka kuyiwe emcimbini pha ematrasini uMampintsha kuthiwa angayifuni plastic, naqonda mos ijazi lomkhwenyana. Caba ke ungumuntu ongadibaniyo nalo. Ithi intombazana yo hayike andizokwazi xa ungayizoyifuna. Xa sekuba uMampintsha uthi hey wethu ucinga bafanele obutywala yonke lento besiyenzela nje, ke caba ngathi bangenelele ke nabanye baye wethu, so aphele emyeka. So uMusa Khawula abuze ba chomi awucinga uMampintsha uba unayo le imagama amathathu. Ithi ntombazana unayo awumbone nengalo engathi zi-chopstick. Kuthiwa ke sana banendlu abebeqhele ukuya kuyo apho kwakubakho amantombazana amaninzi bewina khona amantombazana ngezantsuku ze-big nazi. InguMampintsha ingathi nalo wasulekayo, I think enguSibu, kuthiwa noTira, DJ Tira. Kuthiwa ke amantombazana babewafumana kuloo ndlu babewatshintsha kuthiwa hayi ngayi-20. Uba uyafuna uva ke i-Instagram live ebalisa yonke lento uMusa Khawula nale ntombazana, ungaya YouTube channel kaJozi Cube okanye kuSip and Relax. Bendibone kwezo channel mna lento ndithetha ngayo apha. Comment and let me know what you think about ezindaba noMusa abangoyikiyo ukuthetha ngezinto ezibambisayo on their social media platforms. Bendifuna uthetha ngalento kwayizolo, but ndibuye late emsebenzini ndidiniwe andabi na chance yorecorder. Umamgo uyandibona kwivideo elandelayo. Bye.